Beledîyeya Bîngol sebay muhîmîyê kitab wendiş rê dîqet ontiş yew faalîyet viraşt. Reîsê Beledîyeya Bîngol Yücel Barakgazî kitabê xwu girot û qehwexane di mîyonê şar di ronişt kitab wend. Inkay ina faalîyet ra asayîş yen ekran. Memleket de kitab rê alaka zaf nîyo. Ino semed ra zî her wext deraqê îney de krîtîkî yenî û toynîya nîsbetê kitab wendiş ra gerre beno. Beledîyeya Bîngol zî semedê muhîmîya kitab wendiş rê dîqet ontiş yo faalîyet viraşt. Reîsê Beledîyeya Bîngol Yücel Barakazî kitab xwu girot xwu dest û qehwexaneyon di mîyonê şar di nişt ro. Hemwelatî zî sey reîsê beledîya kitabonê xwu girotî û wendiş rê dest pê kerdî. Program rê Mudirê Tehsîlo Millî Kadrî Engîn û wezîfedarê beledîye zî îştirak kerd. Reîsê Beledîya Barakazî va, îtya de hedefê ma semedê îlim û malumat ra fayda vînayîş muhîmîya kitab wendiş rê dîqet ontiş bi. Êr zaf ma kêfweş, ma vin des, pê desinûn, pê seyinûn milet ûmeya pîyasa ra îtya pê eynî deqûn, eynî saetûn ha kitabû winena. Îstîqbal ma diz yo sevîyeya dahana berz ma rasên ci û ma Çolgij zerrê Tirkîye d hîna yo çîya, kultura dahana zengîn, dahana berz ma win mêdû. Ay ra in wesîle ra vun in wendiş ma têna wa îtya nîmûn. Çunkî ma kutubxane zerrê qehwun çî d nêr ri, di serre ma nêr ri. Ma îtya ra ez ha gazî ken, evun wa Çolgij ma şêrîn qehwun wextik nîş ri wa têna ri nîş wa zaman xu bîlesew xerc mekir. Wa ay kitabun na akir wa binê biwin. Hemwelatî zî faalîyet ra memnunî bî. Înşallah rind ben. In yo lingêka weş na ri beledîye ma. Înşallah dewamî ma o. Xwert olarak ma in program beledîye xu desteklemiş kên. Reîs xu ri zî ma zaf teşekkür kên. Semed millet yo kitab okuma programı düzenlemiş kên. Gerek kên ke her zaman ma ino viraz. Millet a qehwin roniştê, millet a tuvera, millet sina winkê kena, millet boş gerena. Iqde etkinlik zerrê memleket zaf zaf ben hol.